Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Oras na yun, alas 5:50 mga idol. Tuloy-tuloy, hindi man na parang pinadama kitatang aldaw. Ito yung IFM News. Kang runana iti topiko tayo mga idol. Iti portion na ay topiko. Yes, dati yung usapang GMRC tayo. So, dati kota yun. So, iterate lang kaya mga idol. Anyway, anya nga tati mabalin tayo ng ikwa dito. Disiplina nga talaga. Bati kurang when no DJ pinagawat mo kadakwada nga ubing. Sa bagay, adong nga minigay sa bali nga min ubing nadaduma kasi dito awatem isuna tapno anya bati pagdadaanan na anya bati talaga nga struggle na uno challenge ng tibiyag kasi sa bali nga min di damot may effect sa kadigije kay parents da. Yes, iso nga ni Rubin, di ba? Ang di parang week ko na nang adobot iti nagkontestar iti dayto nga statement ni Senador Robin Padilla. Ada nga min digijay ubing nga tiki na strong da tiki na independent da kasi lang misjudge da iti environment tagbalbalinda nga rebellious pero in that sense kaya da nga itakder ti bagida. For example, no nakita DJ anak ni Easy ti sex bomb DJ IZ ni Yen iso na nga min ni IZ ken ni Alvin DJ agasawa di siya da trending ita kim DJ anak da LGBT trans isona and then talaga nga si Mina isonan kasi no adalang ijag baling ka toxic DJ kwali family da kan the fact na isona ke DJ nga family ke talagang Christian dan ken isona ke haanmot nga han nga agbaling iso ng Christian EJ kasi DJ concept ni Christian ket babae lalaki ti talaga nga maayat iso nga hindi ko alam kung hindi ko magets kung bakit DJ ang handa nga ma-acceptar isuna kat anak mo isuna ore man anati katatao na dapat acceptarum ngam DJ being an independent and strong as sila siguro dati mo paspasamak trans isuna kan DJ kina strong na di times nga nun na bartek isuna di na amuti ubraan na iso nga DJ dapat gagayem mo kang kwam amuda nga kontrolin da ka hanga kasla ka di napasama ka dito thread nga napanda 7-Eleven nga napanda inwarwara and then siopaw hotdog nabalin nga kasi tinagbalinan na kasi di times nga di challenges ni SK chairman kan gina na epekpek sa iso nga talagang ijenamot nga in open up kasi diba? siguro DJ pinangawat tayo kadigiti ubing tayo ti talaga nga maysa nga dakil nga factor kuma tapno agbalbaliw dat kan tapno agbalinda nga na street itay street kigiyay kwatahang no kuma thoughts da kada digitay GMRC good manners and right conduct so kasalanan ba ang may problema o ang sistema sa pagligid nila? Parang both DJ mga idol parang ada talaga ni problema in the sense nga saan unay nga nasursurwan dito yung ubing well in sistema mo no kasanot tayo kami tilubong tatan sa sabalin mga idol ayaha nga dati ka sa idikwa nga dati talaga nga stricto digiti tao idikwa naganak ang lawlaw dapat makaawid kayo before alas 6 kasi kada kayo dito yan anyo madlaw idi agbasbasa tayo idi nabaybayagan mga idol agad kayat paykat din digiti naganak nga datayo kut bautan digiti mestra maestro ngumidatan kita idi sistema tilubong itatan magsabsabalin no once nga diniswam when binaot mo datoy mismo nga ubing akita sikapay tinakabasol nga nang baot ng disiplina kadakwada mga idol diba ken may sapay akita hala nga deta baka mabalinda ka pa nga ipa IFM News diba kasi di tayo ti lobong itatan di kwa kat mabalinda ka nga ataw ginan kultaban
itatangkat awahan. I-video na kalaing. Nga dati pupultabam na kita. Tatlo Pero magsipina DJ, amo data patilyan kasi da. Oo, dati nga to da ako. Sige nga. Napadasak neta. Hanak na nakapapuki si Likwa. Ingkas J niya. Tsaka mo ni Mrs. Bonilla sa ulo niya. Hindi elementary serpasyon. Dito nagana. Dito patilyak idikwa. Habang kasi di ko hindi no talaga nga di ka nagpugis na nagtutulog kay kung mga pugisita, mabalinda kay nga kutaban, kutab daday nga talaga. Kultaban da ka. As in nga makultaban da ka kasi naglalakot si 80 di si 80 and basta kasi makultaban ka. And talaga nga mapaspasamak idi. Nadisiplina. Ngamno itatan awanin nga kasyayan. Na-disiplina tubing hindi ko, Idol Glenn. Aminado ako kanina. Ti mo trigat na ide aya. Ti rigat na ide. Disiplinado aming ubing ngam DJ back of their minds at da DJ kaslala DJ what if ngagbalina nga kastoy at da DJ agbalbaling isu dati isu gayam no apay agda nagbalbalin nga digite anya digite serial killers. Ado ti serial killers nga talaga idin. Taga po da madida kwada peksa te kwada ken dete gurda ka digiti parents siguro tumurturong talaga kadigijay nga panawon di am ti parents da nga ag develop da iti may isang ubing nga serial killers. Diba? So digijay ti nagbalbalinan nga wala. Nakaamak ni kakastoy Idol Glenn nga akasapulan nga detay parang antisiparan tayo. I-guide tayo. Digitoy DJ lang siguro iti mismo nga pamuspusan i-guide tayo digitoy ubing in a nice way. Tapos rin kasta handaman nga maadal iti unag ti pagadalan ngam no sika apo nga mangi pa-experience kadakwada iti kastoy nga GMRC learning akit napintas la unay aglalalo no adada iti working environment mga idol akit saan nga malabit ang nga datay talaga nga makasursuro dito kakastoy nga ubing at siyempre si Kamot nga SK chairman akit gana kasing uminom ang kami nga umininuman sika pa yung samat iti mga idadaulo ti inom kot kaligiti idaldalan ng mga kabataan anak ti function TSK diba nga hambang at Per de los Buenos manen ti kami magkita at daduma ti SK puro paliga diba isut of terren na paliga pa volleyball digiti pa piestada whereas sobra ko digito'y mismo apo nga SK officials isuda apo ti mangi yuna iti kangrunana iti beneg iti edukasyon ngamin no edukasyon nga kuna ba ito Glenn atot sa kupan na deta ano ti sports ada apo ti digitay example no agi patakder ka iti proyekto nga pakasek ng edukasyon libre nga printing ay ka agbalay-balay tapos kasta ket inka kamustaan dagitoy mismo nga idalanam akita na pintas la unay ngem no kas bilang man sa kalang agparang no adati liga kada pay ayam ni kapitan kada pas pasurot ka kan ni kapitan akit may mali na dyan, di ba? Hindi talaga yan yung function ng isang SK official. Baling ka lang accessory. Yes, accessory ka laingin, di ba? No kung nagbasol ni kapitan, kapilit na nagbasol ka kasi accessory of the crime ka. Yes, di ba? So ano yung palubos? Ken kadigitay kabataan no kas bilang man kayo nga dati kasla ko kasali kadigito or okay lang makialam sa bayan. Ang kaunang interactive, introvert ka. Okay lang makialam sa usabing bayan. Pero not that much nga agbaling kang aktivista. Yes. Okay? Hamos usaran deta opisina tapno agbaling ka nga aktivista kan managprotesta. Aya anak at kabataan ang pag-asa ng bayan. Ako na ni Dr. Jose Rizal. Ngayon kasano nga ron, si kati kabataan, ikaw pala yung desgrasya ng bayan. Ay, kadakos. Kaya't mo nga ron.
Di ba? Okay, Idol Glenn, last take mo na. So kas Jay po. So let's take this seriously. Digi parents, aglalo ka digi ubing mat. Kitaan nyo nga na saya at digi actions yu aglalo ka digi in public ken hang kayo na nga makukwati social media pressure no dikit di no daddo mabalin kayo mat nga anya iya dayo yu ti kwati social media. Agbasa kayo ti libro yu ti asin nga libro ha nga di kita scroll kayo ti TV fake news Wattpad. and anyway so in kayo jay church of course agkararag kayo jay yung masursurun anya man jure nya nga church deta basta lakid di pakaigapuan ni Apo ken mamuan nyo DJ gospel ni Jesus Christ amuyo ti digidiin bubrana ken surutan nyo amok nga you will be on the right path. Okay. So wala mga idol, DJ iti ay topic ko tayo. Iratabigat iti Martes. Ay Miyerkules na yamin. And it's Blessed And Ash it's, Blessed Wednesday. Ash So Wednesday. di pa nakakuha especially kadigij friends tayo from Catholic Church digij di da pa napan nakakwati krus da mabaling kayo nga Hindi kayo humabol. So, actually alas 6 pagiso lang. Ay alas 6 talaga. Digij pang 6 bigat a.m. no, mas. 6 a.m. Okay. Da siguro pa itong 7 a.m. Ken ito nung malem of course. Okay. So DJ mga idol, nakatidwak ni Idol Glenn Batuyong. and of course, mga idol na mo ang Idol Lawrence Martinez. Dagito yan. Dagiti damdamag ang kayo mga igaan. Ito madamdama.